Olá, telespetadores, bem-vindo novamente ba programa Jornál Semanáriu. Hodi asiste fila fali informasoens importantes kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira notísia kona-ba kompromisu governu nian atu rezolve problema ró Haksolok no Lighthouse, no mós Prezidente Autoridade RAEOA no GSM prefere troka nia fatin bainhira governu no Parlamentu Nasionál la iha ekilíbriu. Tuirmai, ita akompaña hamutuk. Governu esplika prosesu entendimentu entre Estadu Timor-Leste ho kompañia Lighthouse Corporation ba deputadu sira iha Parlamentu Nasionál. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak akompaña ho Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Aziu Pereira, inklui membru governu sira seluk, segunda loron 1 fulan Jullu ne'e, marka prezensa iha Parlamentu Nasionál hodi halo esplikasaun ba deputadu sira kona-ba kompañia Lighthouse Corporation ne'ebé keixa Estadu Timor-Leste ba Tribunál Supremu Victoria, Austrália, tanba governu Timor-Leste kansela tiha akordu fornesimentu mina no mós jeradór ualu mai Timor-Leste. Konvense duni ke Sekretáriu Estadu Eletrisidade, Enjeñeiru Januário, sira bele fó jeradores ualu hanesan ne'e ba Timor-Leste. I depois, konvense duni ke Primeiru-Ministru Maun Boot Xanana asina ona entendimentu ida. Iha aspetu jurídiku substansiál, ita nunka argumenta iha ICSID ka International Centre for the Settlement of Investment Dispute, ou iha Supreme Court of Victoria, katak eziste kontratu ida. Ita la iha kontratu. I tanba ne'e mak kuandu Ministériu das Finansas na altura haree dokumentu ne'e, ke asina ho Lighthouse nia papél timbradu, layout, la'ós ho Estadu timorense nian. Peritu sira iha finansas haree katak, mas jeradores ne'e só mai depois de depozita 8 milhões de dólares iha konta ida-ne'e. Entaun haree katak ne'e la loos. Tanba lei duni ke la fó dalan, Primeiru-Ministru labele asina kontratu ida ho valór mais que 5 milhões de dólares. Ne'e mak ami argumenta la iha kontratu. Ne'e entendimentu ida de'it. I tanba ne'e maka Primeiru-Ministru duni fó orden para kansela tiha. Dehan se ita atu fó 8 milhões antes de mai, di'ak liu ita sosa diretu de'it husi Cummins. Nune'e maka depois governu selu duni diretamente ba Cummins. La liu husi Lighthouse, hanesan broker fali. I Lighthouse mós demora tiha, liu tiha tinan lubuk ida mak foin deside hodi governu Timor-Leste ba tribunál. Kuandu hodi ba ICSID ne'e, ICSID ne'e ajénsia jurídika ne'e Banku Mundiál, ligadu Banku Mundiál, tanba ita-nia Parlamentu iha ne'e primeira lejizlatura kedas aseita tiha jurisdisaun ICSID nian. Entaun lori ita ba ICSID. Mas iha ICSID ne'e ita-nia peritus legais sira argumenta katak ICSID la iha jurisdisaun, tanba Lighthouse la halo investimentu iha Timor-Leste. Lighthouse oferese de'it business service, la iha investimentu. Deputadu bankada Fretilin Francisco Branco agradese ba oitavu governu ne'ebé marka prezensa ona iha Parlamentu Nasionál hodi halo esklaresimentu ba reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál. Tanba durante ne'e, deputadu barak kestiona no preokupa kona-ba problema refere. Fátima Pereira, Hélio Gaio, GMN. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hateten, sei hamutuk ho Prezidente RAEOA no GSM Mari Alkatiri, no lideransa másimu MPKI Kay Xanana Gusmão, hodi rezolve problema ró Haksolok ho Lighthouse. Eis-gerrilleiru atuál Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hato'o lia hirak ne'e hafoin partisipa programa debate Parlamentu ho Primeiru-Ministru kona-ba prosesu transparénsia no prestasaun kontas kona-ba Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, inklui utilizasaun sistema free balance ba Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, no situasaun atuál kona-ba prosesu inísiu empreza Lighthouse ne'ebé kontra Estadu Timor-Leste iha Parlamentu Nasionál. Xefe governu esplika asuntu sira ne'ebé liga ho nasaun sira seluk, timoroan hotu tenke hamutuk hodi luta ba rai no nasaun doben ida-ne'e nia soberania, hodi prepara ba jerasaun foun sira iha futuru. Mas ha'u hakarak hatete ba imi katak ohin debate di'ak loos. Saida mak ha'u hatete? Hatete ba Parlamentu katak ha'u-nia relasaun ho James, liuliu señór Prezidente Autoridade di'ak loos. Ami halo esforsu hotu para haree oinsá maka buat ne'ebé la di'ak bele hadi'a, no ida ne'ebé di'ak ne'e bele lori ba oin. I liuliu ba hanesan ohin ita-boot sira hatene, kona-ba ró, kona-ba Lighthouse. Kuandu lida asuntus ne'ebé lida ho nasaun seluk, ne'e ita timoroan sira tenke hamutuk ka. Ita labele soe malu ne'e. Entaun se ita soe malu, ezemplu saida mak ita fó ba ita-nia oan sira, ne'e? Xefe Governu ne'e garante ba Parlamentu Nasionál katak problema ró Haksolok ho problema Lighthouse, figura nasionál tantu fundadór no kontinuadór nasaun, sei hamutuk hodi rezolve iha tempu badak. Almeida dos Santos, Batli Sarmento, GMN. Komisaun A Asuntu Konstitusionais no Justisa diskute proposta alterasaun lei númeru 3/2024, kona-ba mandatu Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu. Kuarta-feira semana ne'e, Komisaun A Parlamentu Nasionál diskute ona lei RAEOA nian, hodi halo mudansa ba artigu 19 no 21 ne'ebé ko'alia kona-ba prosesu nomeasaun ba mandatu Autoridade RAEOA ho ezonerasaun. Liuhusi alterasaun ne'e, sei halo mudansa no Prezidente ba Autoridade RAEOA foun sei nomeia direta husi Konsellu Ministru no fó pose husi Primeiru-Ministru rasik. Maibé iha lei anteriór ne'e, governu hili no aprezenta de'it lista kandidatu ba Prezidente Repúblika, mak deside no sei fó pose ba Prezidente RAEOA. Uluk, governu haruka naran ba Prezidente, Prezidente nomeia no fó pose. Agora lae. Ne'e governu bele propoin, governu maka, ne'e, ministériu, governu maka haree naran, depois governu fó pose. Simples, ne'e? Para hanesan hotu, tanba ne'e RAEOA ZEESM ne'e kan hanesan parte ida ne'ebé tutela ba governu sentrál. La presiza ona. Tanba ne'e ita haree ne'e, ita haree Prezidente Repúblika, doutór Francisco Guterres Lú-Olo ne'e, ema ida ke rigór ho lei ne'e. Ema ida rigór ho lei. Kuandu nia haree dehan kontradisaun ho lei, nia la fó pose. Bele la fó pose. Tanba ne'e, buat ita haree autoridade munisípiu sira hanesan. Tanba ita la distinge buat ida espesiál, autonomia espesiál ho autonomia administrativa. Ita kahur sasán. Projetu alterasaun ba lei númeru 3/2024 ne'e, Meza Parlamentu Nasionál baixa ba Komisaun A, liuhusi sesaun plenária tersa-feira semana ne'e. Fátima Pereira, Elo Gaio, GMN. Prezidente Autoridade RAEOA no GSM, Mari Alkatiri hateten, bainhira governu ho parlamentu la iha ekilíbriu, nia parte prefere buka ema seluk troka nia fatin. Mari Alkatiri hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál, hafoin aprezenta relatóriu ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2017 ba Komisaun C, ne'ebé sei trata asuntu finansas públikas iha kinta-feira ne'e. Eis-Primeiru-Ministru ne'e afirma, nia parte la reprezenta minoria ka maioria iha RAEOA ZEESM, maibé nia reprezenta Estadu. Tanba ne'e nia parte konsidera polítika kinta lejizlatura ne'ebé halo alterasaun ba lei RAEOA la reprezenta sentidu Estadu, maibé reprezenta maioria. Ha'u bá Oekusi reprezenta Estadu. Sira atu halo agora reprezentante Oekusi la reprezenta Estadu, mak reprezenta fali maioria. Ne'e mak oin seluk. Ha'u bá iha ne'ebá reprezenta Estadu tomak. Se atu reprezenta Fretilin, ha'u bá BP7. Jadi, karik iha alterasaun ne'e, uluk atu fó fali kompeténsia ba, lei atuál, kompeténsia Prezidente Repúblika. I alterasaun agora atu fó fali kompeténsia ba Primeiru-Ministru. Ne'e husik Prezidente Repúblika mak halo análize ba buat sira-ne'e. Ha'u mak dehan de'it. Se la iha ekilíbriu entre Prezidente Repúblika, Governu ho Parlamentu, ba servisu, ba responsavel RAEOA, entaun hili ema seluk. Ha'u la bá reprezenta nein maioria, nein minoria. Ha'u reprezenta Estadu nia interese. Entretantu, deputadu kinta lejizlatura, liuhosi komisaun ne'ebé trata asuntu konstitusionais no justisa, iha kuarta-feira semana ne'e diskute ona projetu lei númeru 3 barra kinta, barra primeira alterasaun lei númeru 3 tinan 2014, kona-ba RAEOA ho artigu 19 no 21, ne'ebé ko'alia kona-ba nomeasaun Prezidente Autoridade RAEOA no ezonerasaun. Fátima Pereira, Eliu Gaio, GMN. Prezidente RAEOA no GSM, Mari Alkatiri hateten, depois mandatu remata, sei fila mai Dili hodi reforsa polítika no programa Partidu Fretilin. Líder partidu istóriku no atuál prezidente RAEOA ZEESM, Mari Alkatiri, hato'o lia hirak ne'e, hafoin partisipa programa Grande Entrevista Espesiál iha Estúdiu 2 GMN, kinta loron 4 fulan Jullu ne'e. Líder nasionál no fundadór Estadu Timor-Leste ne'e esplika, nia mandatu nu'udar Prezidente Autoridade RAEOA ZEESM sei remata iha loron 30 fulan Jullu ne'e, no iha loron 31 fulan Jullu sei fila hikas mai Dili, no sei kontinua tun ba munisípiu sira hodi reforsa estrutura polítika Partidu Fretilin iha baze. Maski nune'e, Prezidente RAEOA ZEESM ne'e rasik seidauk hatene sé mak sei troka nia hodi lidera RAEOA. Bom, ha'u mandatu remata, remata duni. Agora sé mak atu bá iha ne'ebá, ha'u seidauk hatene. Tanba ne'e ha'u labele espekula sé mak atu bá iha ne'ebá. Agora, ha'u fila mai Dili, naturalmente ke ha'u tun ba munisípiu hotu-hotu. Ne'ebá halo servisu partidu, halo opozisaun. Ne'e mak ha'u-nia programa mak ida-ne'e. Mas atu hotu dia 30, naturalmente ke ha'u dia 30, 31 ha'u iha Dili ona. Biar sei nafatin ZEESM nia office, mas iha Dili ona, hein to'o nomeasaun foun. Tuir Lei númeru 3/2014, loron 18 fulan Juñu, kona-ba mandatu Prezidente Autoridade RAEOA sei remata iha loron 30 fulan Jullu tinan 2019. No durante nia mandatu nu'udar Prezidente RAEOA ZEESM, hala'o obra programa integradu iha rejiaun Oekusi mak hanesan Aeroportu Internasionál Rota do Sândalo, irrigasaun Tono, estrada, sentrál elétrika Inur Sakato, ponte Noefefan, Hotel Ambeno, edifísiu administrativu. Nune'e iha loron 24 fulan Maiu tinan ne'e, lansa mós Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu RAEOA ZEESM ba tinan 2019 to'o 2023. Julito Ximenes, Tito Lívio, GMN. Deputadu bankada Fretilin preokupa tanba to'o oras ne'e governu seidauk aprezenta proposta alterasaun lei tributária, lei atividade petrolífera no lei fundu petrolíferu. Preokupasaun ne'e hato'o husi vise-xefe bankada Fretilin, deputadu Francisco Miranda Branco, iha Parlamentu Nasionál, tersa loron 2 fulan ne'e. Deputadu ne'e kestiona asuntu ne'e, tanba Austrália deside ona ajenda atu ratifika fronteira marítima iha loron 30 fulan Agostu tinan ne'e, maibé to'o agora governu Timor-Leste seidauk aprezenta proposta ruma ba Parlamentu Nasionál atu altera lei hirak ne'ebé prioridade atu altera. Ami husu katak proposta de lei sira atu halo alterasaun ne'e, tuir loloos aprezenta mai Parlamentu Nasionál, hodi nune'e Parlamentu Nasionál bele iha tempu atu bele estuda, hodi apresia, hodi aprova ho konsiénsia, ho responsabilidade tomak. Maibé ida-ne'e la akontese, agora tempu ida, kalendáriu ida badak loos, oinsá deputadu sira atu apresia, atu estuda didi'ak, hodi aprova ho konsiénsia, ho responsabilidade. Ida-ne'e mak ami-nia preokupasaun. Iha sorin seluk, Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Angelina Sarmento, deklara governu sei aprezenta proposta alterasaun ne'e iha semana oin, no meza Parlamentu sei baixa ba komisaun hotu bainhira governu aprezenta proposta alterasaun lei tolu ne'e. Deputadu sira prontu atu sakrifika sira-nia tempu atu husik ka halakon tiha períodu be hamenus, hamenus la'ós halakon, hamenus períodu resesu husi fulan 2 ba fulan 1, para fó biban ba deputadu sira atu halo diskusaun kle'an liután kona-ba lei haat ka lima ne'ebé mak atu mai Parlamentu, hodi nune'e ita bele fó biban ba governu, bele halo servisu sira ne'ebé mak ligadu ho kompeténsia governu nian, no mós ita hatene katak Timor-Leste só iha fontes de receitas mak mina nian. Se ita la konkorda atu halo diskusaun iha períodu ida-ne'e nia laran, ita sei prejudika mós kompañia sira ne'ebé halo esplorasaun ba ita-nia rikusoin iha tasi laran, atu sira husi sira-nia esplorasaun ne'e lori mós retornu ka reseitas ba Estadu Timor-Leste liuhusi ita-nia fundu petrolíferu. Entaun, ha'u hanoin buat ne'ebé Parlamentu bele halo mak sakrifika, encurta, hamenus tempu resesu nian husi fulan 2 ba fulan 1. Antes ne'e, Ministru Reforma Lejislativa no Asuntu Parlamentares, Fidelis Magalhães, informa, governu halo preparasaun hela atu lori lei tolu ne'e mai Parlamentu Nasionál hodi halo alterasaun. Fátima Pereira, Elu Gaio, GMN. Ministru Estadu Prezidente Konsellu Ministru hateten iha loron 8 fulan Jullu ne'e, xefe negosiadór delimitasaun fronteira marítima Kay Rala Xanana Gusmão sei esplika prosesu fronteira marítima iha reuniaun estraordinária. Objetivu husi reuniaun estraordinária ne'e atu aprova pakote diplomata lejislativa ne'ebé presiza halo ratifikasaun ba tratadu fronteira marítima. Tratadu ne'e sei hetan ratifikasaun husi Parlamentu Nasionál, hafoin lori ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo promulga no publika iha loron 30 fulan Agostu tinan ne'e. Ministru Estadu Prezidénsia Konsellu Ministru Aziu Pereira hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha Palásiu Governu hafoin partisipa reuniaun Konsellu Ministru. Konsellu Ministru segunda sei halo reuniaun estraordinária ida, dia 8, karik presiza sei bá to'o dia 9, para atu aprova pakote diplomas lejizlativus nian, hotu-hotu ne'ebé presiza atu bele halo ratifikasaun ba tratadu tasi ninian ho Austrália. Tratadu ne'e sei hetan ratifikasaun husi Parlamentu Nasionál, Prezidénsia Konsellu Ministrus ho señór Ministru Asuntus Parlamentares koordena ho Parlamentu hodi haree oinsá mak Parlamentu ne'ebé baibain 15 de julho sira férias ona, sira atraza lai hodi konsidera diplomas lejizlativus ne'ebé tenke haliu hodi bá hato'o ba señór Prezidente, hodi promulga, hodi publika, 30 de agosto ita halo ratifikasaun tratadu ho Austrália. Ne'e asuntus ne'ebé importantes tebes ke Konsellu Ministrus halo, i sei segunda-feira ne'e reuniaun estraordinária, maun-boot Xanana Gusmão, chief negotiator, no líder prosesu ne'e nian, sei mai aprezenta ba Konsellu Ministrus, ne'ebé ita sei hasoru malu segunda-feira, i tanba diplomas ne'e barak, se presiza sei bá to'o tersa, i hodi asegura ke ita ratifika ona tratadu ne'e, tratadu entra em vigor, hahú ona nia validade implementasaun. Enkuantu deputadu bankada Fretilin iha uma fukun Parlamentu Nasionál lamenta tanba to'o agora governu seidauk aprezenta proposta alterasaun ba lei tributária, lei fundu petrolíferu no lei atividade petrolíferu. Almeida dos Santos, Batli Sarmento, GMN. Konselleiru Másimu Partidu KHUNTO, José Naimori Bucar, husu ba Prezidente Repúblika ho Primeiru-Ministru tenke promove diálogu hodi solusiona problema lista ba membru governu ne'ebé seidauk simu pose. Maske oitavu governu konstitusionál kompleta ona tinan ida, maibé membru governu kontinua inkompletu. Tanba ne'e Konselleiru Másimu Partidu KHUNTO, José dos Santos Naimori Bucar, husu ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak atu promove diálogu hodi nune'e bele solusiona lista membru governu ne'ebé sei kontinua seidauk simu pose husi Prezidente Repúblika. José dos Santos Naimori Bucar hateten, bainhira membru governu kontinua inkompletu, sei fó impaktu ba dezenvolvimentu nasaun, liuliu ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu. Ha'u-nia hanoin ida-ne'e diálogu mak importante liu. Diálogu tanba buat hotu hanesan ne'e. Ita kria diálogu, maibé mós buat hotu desizaun ne'e tenke mai husi prezidente ho primeiru-ministru rasik. Tanba na'in ba governu ida-ne'e primeiru-ministru. Bele maun Xanana, bele ha'u, bele sé de'it. Sei labele. Só bele só primeiru-ministru rasik mak tenke halo koopera didi'ak ho na'i prezidente para atu bele hodi tomada de pose ba ita-nia membru governu na'in sia. Ha'u hanoin dehan katak prezidente ema ida ne'ebé mak hanoin boot, ema ida ne'ebé maka iha prinsípiu, luta ba rai ida-ne'e, nia hakarak buat di'ak, nia hakarak buat di'ak. Só ke oinsá ita bele atu bele ko'alia ho nia, ida ne'ebé mak di'ak, ida ne'ebé mak aat. Di'ak ne'e prezidente sei hatete. Ida ne'e mak di'ak. Aat ne'e mós prezidente sei hatete. Mas ita tenke hasoru hamutuk hamutuk. Primeiru-ministru rasik mak tenke ho prezidente. Atu nune'e para prezidente bele saida mak prezidente atu ko'alia. Se ema ruma sala, ya, prezidente tenke fó sai. Ida-ne'e maka ita bele hasai ema ho dignu. Líder másimu Partidu KHUNTO ne'e konsiente katak governu la'o tinan ida, maibé povu kontinua halerik ba dezenvolvimentu. Membru governu ne'ebé mak seidauk simu pose hamutuk na'in sia, inklui na'in tolu seluk, deside rezigna an husi lista tomada de pose. Evaristo Maris, Lamberto da Silva, GMN. Governu Malázia la iha objesaun ba Timor-Leste atu hola parte iha ASEAN. Iha loron 2 fulan Jullu tinan ne'e, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Dionísio Babo Soares, ho nia delegasaun kompostu husi Diretór Jerál ba Asuntu ASEAN, Jorge Camões, Diretora ba Asuntu Ekonomia ASEAN, Milena Rangel, Xefe Gabinete Agostinho Caet, no mós akompaña husi Embaixadora Timor-Leste ba Malázia, Maria Olandina Isabel Cairo Alves, hodi hasoru malu ho Ministru Negósiu Estranjeiru Saifuddin Abdullah iha Wisma Putra Malázia. iha sorumutu ho nia omólogu ne'e atu husu konfirmasaun kona-ba pozisaun Malázia nian ba Timor-Leste atu bele sai membru ASEAN. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Dionísio Babo Soares hateten, hanesan nasaun soberanu, iha preparadu, tanba ne'e ASEAN konkorda Timor-Leste bele hola parte hotu, maibé ASEAN la konkorda sai membru ASEAN, bele halo fali polítika esterna ida, hodi bele define liuliu prioridade tama ba ASEAN. Atu hola parte iha ASEAN ne'e presiza iha dezenvolvimentu em termos infraestrutura, no hanesan sentru konvensaun ida ne'ebé mak apropriadu atu bele akumula líder nasaun sira ba futuru. Hotu-hotu konkorda katak naturalmente Timor-Leste halo parte ASEAN i sira hakarak apoia. I ita mós tenke hatete katak hanesan país soberanu, ita preparadu para sira simu ita ka lae, tanba ita-nia aplikasaun hatama tiha tinan ualu ona. I se ASEAN konkorda, oke, ita bá, se la konkorda, ita tenke redefine fali ita-nia polítika esterna, liu prioridade ba tama ASEAN. Jadi lubuk ida mak tenke tama, ita presiza mós harii infraestrutura, hanesan hotéis, ha'u hatete ba sira katak hotéis lubuk ida komesa harii ona, ita komesa ona atu harii hotel ida Pelican ne'ebé mak sira halo. Depois, klaru, ita mós tenke iha sentru de konvensaun ida ne'ebé apropriadu, ne'ebé bele akolla líder nasaun sira-nian aban-bainrua. Ho tan buat sira seluk, ne'ebé buat sira-ne'e mak agora ami sei diskute, i ne'e mós hanesan hanoin ida ba ita-nia governu, para depois governu sé-sé de'it bele apoia buat sira hanesan ne'e. Tanba ne'e ekipa rua ne'ebé ho naran Grupu Fact Final sei bá Timor-Leste iha tinan ne'e. Grupu ida sei bá iha fulan Setembru atu halo análize ba pilár polítiku, no ekipa ida seluk mak sei mai iha inísiu fulan Outubru, ne'ebé atu halo pilár segundu mak kooperasaun ekonomia. Parseiru dezenvolvimentu husi Europa, ASEAN no Austrália prontu apoia Timor-Leste iha setór justisa, edukasaun, saúde no agrikultura. Kompromisu sira-ne'e hato'o liuhusi enkontru bilaterál ne'ebé realiza iha salaun enkontru Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun. Reprezentante Governu Vise-Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Signi Verdial hateten, apoiu parseiru dezenvolvimentu sira-ne'e atu hatama programa prioridade governu durante tinan haat. Apoiu husi asisténsia esterna sira-ne'e, sira fó atu aliña ho prioridade de oitavu governu konstitusionál. I também, através de apoiu sira-ne'e, ita iha dokumentu ida ne'ebé ke gia ita, ita bolu Foreign Aid Policy. Foreign Aid Policy ne'e mós aprova iha Konsellu Ministru iha semana kotuk ba. Entaun, ida-ne'e maka sai matadalan ba governu, no mós ita atu fahe dokumentu polítika ida-ne'e ho ita-nia doadores sira, oinsá sira atu aliña sira-nia ajuda sira-ne'e mai ho governu nia prioridade tinan haat mai oin. Ba futuru, tanba ne'e mak ohin ita esplika ita-nia prioridade nafatin iha área edukasaun, iha área saúde, malnutrisaun, área agrikultura. Entaun, ohin ita esplika ba sira, i depois sira haree katak prioridade governu nian mak saida, entaun saida mak sira bele ajuda ita, bazeia ba informasaun ne'ebé ohin ita partilla ba sira, sira sei ajusta sira-nia apoiu sira-ne'e mai ita, fó sira-nia ajuda apoiu orsamentu, ajuda apoiu tékniku, liuhusi área prioridade ne'ebé ke ohin ita fahe ho sira. Tuir ajenda enkontru bilaterál ne'e hala'o durante loron rua, tersa no kuarta, loron dahuluk enkontru ho nasaun Brazíl, Nova Zelándia, Koreia no Indonézia. Ajenda enkontru bilaterál ba loron daruak ho nasaun Austrália, Japaun, Portugal, Estadus Unidus da Amérika, Banku Dezenvolvimentu Aziátiku, inklui Universidade Nasionál de Rio Cuarto. Eusébio de Oliveira, Aniceto Leite, GMN. Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Mari Alkatiri, konsidera halo alterasaun lei ho tempu badak no urjente la refleta valór demokrasia, tanba la fó biban ba deputadu sira atu halo estudu ho kle'an. Mari Alkatiri hato'o asuntu ne'e relasiona ho loron ratifikasaun fronteira marítima ne'ebé besik daudaun ona, maibé lei prioridade hirak hanesan lei tributária, fundu petrolíferu, lei atividade petrolífera, inklui lei kona-ba impostu no taxa sira ne'ebé seidauk altera. Prezidente Autoridade RAEOA, atuál Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin ne'e mós la fiar atu altera hotu lei hirak ne'e iha tempu ne'ebé badak tebes. Akordu fronteira marítima ne'e sé mak asina, ha'u-nia governu mak asina. Entaun husu ba sira bele asina ne'e, sira atu vota a favór ka lae? Hah? Karik ita-nia hanoin ba, se karik ida-ne'e sei ratifika duni iha loron 30 fulan Agostu ne'ebé mak sai hanesan. Ne'e depende ba prosesu lejizlativu, porque se dehan se atu altera tan lei balu, entaun depende ba ida-ne'e, porque loloos Parlamentu atu tama resesu agora dia 15. Entaun ha'u la fiar kuandu ohin sira Ohin dia dia 4. 11 dias atu halo alterasaun ba lei tolu ka haat importante tebes ne'e ha'u la fiar. Signifika ita la fiar sei la ratifika akordu fronteira marítima sei la fiar akontese 30 de agosto. Ha'u, depende, mas agora maioria ne'e konsege aprova lei kalan ida de'it. Ita diskute, mas lakohi diskute. Entaun, se halo nune'e, halo de'it bá. Se ne'e mak demokrasia, entaun halo de'it bá. Eh? Ba ha'u ne'e la maioria, piar deside, maioria mak deside, la signifika katak ne'e demokrátiku. Bainhira kuandu ó lakohi diálogu, ó lakohi diskute, ó lakohi, uluk lei fundu petrolíferu ne'e unanimidade, la'ós konsensu tan. Ne'e Fretilin uluk maioria boot ida-ne'e, liu ida-ne'e. Maibé buka, diskute, diálogu, inklui ema hotu-hotu para lei ne'e atu aprova, aprova para atu dura. Sustentabilidade, kontinuidade Estadu. Ne'e mak prinsípiu báziku ba demokrasia. Molok ne'e Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Angelina Sarmento deklara, governu sei aprezenta proposta alterasaun lei tolu ne'e ba Parlamentu Nasionál iha semana oin, atu bele diskute no aprova. Governu Austrália deside ona atu halo ratifikasaun ba Tratadu Fronteira Marítima iha loron 30 fulan Agostu tinan ne'e. Fátima Pereira, Elio Gaio, GMN. Konsellu Ministru aprova proposta dekretu-lei kona-ba rejime jurídiku husi sertifikasaun aeródromus. Rejime jurídiku ne'e aliñadu mós ho kuadru normativa internasionál no hadi'a kondisaun ba konstrusaun, sertifikasaun, inklui esplorasaun ba aeródromos sivis nasionais no estabelese rekizitus operasionais, administrativa, husi seguransa no fasilitasaun hodi aplika konstrusaun refere. Proposta dekretu-lei kona-ba rejime jurídiku sertifikasaun aeródromos ne'e aprezenta direta husi Ministru Transporte no Komunikasaun José Agostinho da Silva iha Konsellu Ministru. Diploma rua importante mai husi Ministériu Transportes no Komunikasaun. Ida mak hanesan rejime jurídiku atu fó sertifikasaun ba aeronave sira ne'ebé uza ita-nia aeroportu. Ida seluk, dekretu-lei ida kona-ba prevensaun asidentes no insidentes aeronaves nian. Iha ita-nia rain, hanesan foin lalais ita-boot sei hatene avioneta ida monu tiha Lixoéu ne'ebá. Ita presiza dekretu-lei ne'e publikadu, entrada em vigor, hodi Autoridade Nasionál Aeroportuária nian bele halo investigasaun ba asidentes ka insidentes sira-ne'e. Iha oportunidade ne'e, Konsellu Ministru mós aprova proposta dekretu-lei kona-ba prevensaun no investigasaun asidente no insidente sira ho aeronaves ne'ebé rejista ona iha Timor-Leste. Almeida dos Santos, Batli Sarmento, GMN. Movimentu Kontra Okupasaun Tasi Timor husu ba governu atu foti medidas ba kazu advogadu internasionál na'in-rua ne'ebé oras ne'e hasoru hela prosesu judisiais tanba reprezenta Timor-Leste hasoru Austrália iha Tribunál Internasionál ba kazu disputa balun entre Timor-Leste ho Austrália. Deklarasaun ne'e hato'o husi Movimentu Kontra Korrupsaun Tasi Timor liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Asosiasaun HAK Farol Dili. Portavós Moisés Soares Magno kongratula governu Timor-Leste ne'ebé deklara ona husi xefe negosiadór ba fronteira marítima, Kay Rala Xanana Gusmão, atu ratifika Tratadu Fronteira Marítima ho Austrália iha loron 30 fulan Agostu iha tinan 2019. Maibé MCOT husu ba oitavu governu konstitusionál atu labele taka matan no ignora advogadu internasionál Bernard Collaery no Witness K ne'ebé defende ona Timor-Leste iha Tribunál Internasionál, maibé daudaun ne'e sira na'in-rua hasoru hela prosesu judisiais ne'ebé ameasadu tama komarka iha Austrália. Movimentu Kontra Okupasaun Tasi Timor, MCOT, hakarak kongratula governu Timor-Leste ne'ebé deklara ona liuhosi ninia xefe negosiadór ba fronteira marítima, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, atu ratifika Tratadu Fronteira Marítima ho Austrália iha loron 30 fulan Agostu tinan 2019. MCOT haksolok tanba MCOT ezije dala barak ona atu Parlamentu Federál Austrália no Parlamentu Nasionál Timor-Leste ratifika tratadu ne'ebé asina tiha ona iha fulan Marsu tinan 2018. MCOT hakarak atu apela ba Señór Primeiru-Ministru ho ninia oitavu Governu Konstitusionál atu aproveita momentu ida-ne'e hodi hato'o povu Timor-Leste ninia solidariedade ba ita-nia belun boot, Señór Bernard Collaery ho Señór Witness Kaye, ne'ebé oras ne'e daudaun hasoru hela prosesu judisiais no ameasadu tama komarka iha Austrália tanba ko'alia lia-loos. Akordu Fronteiras Marítimas ne'ebé asina tiha ona iha tinan kotuk em vigor ona. Ne'e primeiru. Segundu, kona-ba konteúdu husi akordu ne'e rasik, ne'ebé ko'alia kona-ba Bayu-Undan, ko'alia kona-ba ZPDA. Ita-boot sira hatene, partikularmente Bayu-Undan ne'e tama iha ZPDA, ne'ebé tuir akordu fronteiras marítima 100% Timor-Leste nian. Maske hela uitoan de'it husi rezerva Bayu-Undan ne'e, ne'ebé 10% husi Bayu-Undan ne'ebé ita fó ba Austrália, dezde ratifikasaun ne'e ba oin, 10% ne'e ba Timor-Leste tiha ona. Entaun, iha buat rua ne'ebé MCOT hakarak fó apresiasaun ba ita-nia Estadu Timor-Leste. E devia ser ke sira halo iha tinan sira kotuk. Mas komu hakarak agora ke sira atu halo, entaun ami hakarak apresia. Tratadu Fronteira Marítima ne'e asina ona husi eis-ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Austrália, Julia Bishop, ho atuál Ministru Estadu Prezidénsia Konsellu Ministrus, Agio Pereira, iha loron 6 fulan Marsu tinan 2018. Lolita Cabral, Jaime dos Santos, GMN. Tribunál Distritál Dili hala'o primeiru julgamentu ba ajente polísia rua, arguidu FMS no JP, ne'ebé deskonfia envolve kazu asasinatu iha Kuluhun Baixu tinan kotuk. Hafoin prizaun preventiva durante fulan 8, iha loron 4 fulan ne'e, Tribunál Distritál Dili hala'o primeiru julgamentu ba ajente polísia rua, arguidu FMS no JAP, ne'ebé deskonfia envolve iha kazu omisídiu ne'ebé rezulta ema na'in-tolu mate no na'in-lima seluk kanek. Kazu ne'e akontese iha Kuluhun Baixu iha loron 27 fulan Novembru tinan 2018. Liuhusi audiénsia julgamentu ne'e, tribunál rona deklarasaun arguidu sira-nian kona-ba sira-nia envolvimentu iha kazu asasinatu ne'e. Arguidu FMS deklara ba tribunál katak, arguidu JAP mak tiru rajada hodi hamate ema na'in-tolu, no hakanek ema na'in-lima seluk iha festa laran. Maibé nia parte rekoñese, antes ne'e nia mós hola inisiativa hodi tiru dala lima ba loron leten, ho intensaun fó xamada ba joven sira hodi hakalma situasaun, maibé la'ós tiru ba ema. Arguidu FMS haktuir, momentu arguidu JAP tiru rajada, nia parte hatama ona pistola ba bolsu, tanba situasaun konsege hakmatek. Hafoin rona arguidu, tribunál adia hikas julgamentu ba loron 23 fulan ne'e, hodi kontinua rona arguidu JAP. Ministériu Públiku akuza arguidu sira ba krime omisídiu agravadu dala tolu, no tentativa omisídiu agravadu dala lima, ne'ebé previstu iha artigu 139 Kódigu Penál Timor-Leste, iha akontesimentu Kuluhun Baixu, ne'ebé rezulta ema na'in-tolu mate no na'in-lima seluk hetan kanek todan. Audiénsia julgamentu ne'e prezide husi juís koletiva Edite Palmira Sribuana da Costa, no juís estajiáriu. Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Jacinto Babu, arguidu sira hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku Eustáquio Guterres no advogadu privadu Pedro Aparício. Carmelita Isaac, Lamberto da Silva, GMN. Komisaun B Parlamentu Nasionál garante governu sei proteje kazál timoroan ne'ebé detidu iha belu Indonézia liuhusi meius diplomasia. Asuntu ne'e deklara husi Prezidente Komisaun B, ne'ebé trata asuntu negósiu estranjeiru no defeza seguransa, Deputadu Adérito Hugo da Costa, ba jornalista iha Parlamentu Nasionál semana ne'e. Reprezentante povu ne'e afirma, maske prosesu tuir jurídiku Indonézia nian, maibé posibilidade governu Timor-Leste bele fó asisténsia ba sidadaun na'in-rua ne'e liuhusi halo kontaktu kanál diplomata. Jeneraliza ou halo tiha deklarasaun antesipada dehan katak ita labele fó defeza. susar atu proteje sidadaun iha kontestu saida. Em prinsípiu, tanba sidadaun timorense, ita iha obrigasaun Estadu atu fó asisténsia ba akompañamentu prosesu ne'e. Nia mesak ne'e lah. Maksudnya kanál ita hatete uluk dehan katak nivel livre ou lae, ita la. Aleinde ne'e, deputadu Komisaun A ne'ebé trata asuntu konstitusionais no justisa, Francisco de Vasconcelos mós sujere atu Timor-Leste labele nook de'it hodi bele buka dalan ba asuntu refere. Kompeténsia Parlamentu Nasionál, mas haree husi pontu de vista hanesan komisaun ne'ebé trata asuntus kona-ba konstituisaun ho justisa nian, tenke husu governu, para governu tenke, ne'e labele husik de'it, labele husik de'it. Ministériu Justisa tenke servisu maka'as, ko'alia ho kónsul, ho ita-nia embaixadór iha Jakarta, para sira bele haree asuntu ida-ne'e. Hanesan governu, liuliu Ministériu Justisa, oinsá sira halo ezersísiu maka'as, akompañamentu, ko'alia ho ita-nia adidu sira iha ne'ebá, kónsul iha Kupang, ho tan embaixadór iha Indonézia para negosiasaun ida entre governu ho governu, G to G, para sira ko'alia oinsá para sira bele rezolve ida-ne'e. Kazál timoroan na'in-rua ne'ebé detein hela iha Belu, Indonézia, tanba deteta lori ai-moruk droga ho tipu ekstasi musan 4874, tenta tama ba nasaun viziña Indonézia. Fátima Pereira, Elo Gaio, GMN. Governu Timor-Leste liuhusi Ministru Justisa sei haruka advogadu timoroan ida hodi akompaña kazál na'in-rua ne'ebé detein iha Indonézia, tanba nasaun rua ne'e seidauk iha lei estradisaun. Maske seidauk iha data fiksu, maibé Ministru Justisa Manuel Caceres hateten, governu Timor-Leste la husik nia sidadaun, tanba ne'e governu liuhusi diplomasia, embaixadór Timor-Leste iha Jakarta, sei haruka advogadu ba akompaña kazál rua ne'ebé detein hela iha Belu Atambua. Ministru Justisa esplika, governu Timor-Leste tenke respeita lei prinsípiu territorialidade, tanba ne'e hein de'it desizaun Tribunál Indonézia nian ba kazál timoroan na'in-rua ne'ebé lori droga ba Indonézia liuhusi fronteira terrestre, mota-ain, no kaptura husi polísia Indonézia iha Atambua. Kazu ne'e akontese iha ema nia rain, i ema iha lei própria. Hanesan mós sira-nia kuandu halo iha ita-nia rain, ita-nia lei mak aplika ne'ebá. Loos lae? Ne'ebé ita hein took, né? Ha'u sempre hatete be ita reza ba Maromak, dalan hotu-hotu sempre iha. Iha dalan para atu haruka advogadu, hanoin governu, hanoin ba to'o ida-ne'ebá, eh? Mas se ema taka dalan karik, ita ba obriga, loos lae? Buat hotu depende ba kazu nia na'in ne'e. Kazu na'in neste sentidu, ema Indonézia. Lei Indonézia mak aplika ne'ebá. Por ezemplu, ha'u lee iha jornál, ema balun dehan pena de morte. Ne'e lei Indonézia ne'e hatete hanesan ne'e. Mas iha Timor karik, Indonézia ruma halo hanesan ne'e Timor, pena de morte Timor la iha. Prizaun perpétua Timor la iha. Mas ema nia lei hatete hanesan ne'e. I ita iha justisa ne'e, ita respeita buat ne'e prinsípiu de territorialidade, eh. Apalagi nasaun ho nasaun, ne'e? Ne'ebé ita hein took, eh. Ha'u iha informasaun balun, ita haree took, tanba ita haree katak sira na'in-rua ne'e, sira na'in-rua lori duni, mas será que sira-nia na'in? Ita hein prosesu. Governu labele halo buat ida enkuantu Indonézia seidauk be loke dalan. Governu nia dalan atu ko'alia Indonézia mak diplomasia. I ha'u fiar katak diplomasia ita-nia embaixada iha Jakarta ne'e halo. I ha'u koñese di'ak ita-nia embaixadór ne'e. Timor-Leste seidauk iha akordu estradisaun ho Indonézia ka ho Portugal ka ho Austrália ka ne'e la iha. Ne'e ba futuru mak ita hanoin took. Diferensa lei Indonézia ho Timor-Leste nian kona-ba droga, mak iha Indonézia aplika pena prizaun entre tinan 4 to'o tinan 10, no mós aplika pena de morte ba suspeitu ne'ebé lori tama droga ho volume boot. Maibé iha Timor-Leste la aplika pena de morte. Enkuantu kazál sidadaun Timor ne'ebé detein iha sela Atambua Indonézia ne'e, tanba deskonfia hatama droga iha loron 29 fulan Maiu tinan ne'e, ho tipu ekstasi, musan 4874 husi Timor-Leste ba Atambua Indonézia, liuhusi liña fronteira mota-ain. Droga hirak ne'e deteta husi X-ray Servisu Alfándega NTT iha fronteira mota-ain. Jacinto Fuca, Lamberto da Silva, GMN. Kondisaun edifísiu Eskola Ensinu Báziku Darsula A totál no la favorese ona atu kontinua uza ba prosesu aprendizajen, maibé seidauk hetan atensaun husi governu. La iha odamatan, uma kakuluk, frozen no kuak, didin ne'ebé atu separa aula ida ho aula seluk, naksobu totál. Ho kondisaun ne'e, obrigadu prosesu aprendizajen tenke para iha tempu udan no anin, tanba ta'uk edifísiu eskola monu. Koordenadór eskola Domingos de Jesus Ximenes informa, maske sira hato'o ona pedidu ba governu liuhusi autoridade lokál, suku no munisípiu, maibé to'o ohin loron seidauk hetan atensaun husi governu. Eskola ne'e aat komesa husi 2013 mai leten. Momentu hadi'a ne'e, momentu iha be pakote referendu ne'e sira halo tiha, depois liu tinan ida rua hanesan ne'e, tinan ida rua hanesan ne'e komesa aat kedas ona. Sin, komesa aat tiha ona ne'ebé tuirmai hanesan sorte hanesan inan-aman sira sei aguenta maka'as, ajuda ho hadi'a ne'e mak sekolah to'o agora. Selain ne'e, osu monu-monu tiha ona. Kona-ba informasaun, ami sempre hato'o liuhusi ami-nia diresaun, husi sentru Aobaka ne'e ho munisípiu, depois liu mós iha husi suku. Sira hanesan mós seidauk realiza. Aleinde edifísiu eskola ne'ebé aat, eskola ne'e mós la iha fasilidade hanesan karteira ba estudante, la iha eskritóriu, meza no kadeira ba profesór sira. Tanba ne'e profesór obrigadu tenke uza fali estudante sira-nia karteira no aula. Ho kondisaun ne'e, koordenadór eskola ne'e husu ba governu, liuliu Ministériu Edukasaun, ajuda hadi'a eskola refere, hodi labele prejudika estudante no profesór sira-nia vida wainhira prosesu aprendizajen. Eskola Ensinu Báziku Filiál Darsula iha estudante hamutuk 196, iha primeiru anu to'o sestu anu, no profesór hamutuk na'in-neen. Alves da Costa, Anito Soares, GMN. Loron daruak Konferénsia Munisipál Veteranus Kombatente Libertasaun iha rejiaun Uma Ponte Leste estabelese estrutura Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál Munisípiu Lautém ho membru na'in-lima. Iha loron daruak Konferénsia Munisipál dahuluk Veteranus Kombatentes Libertasaun Nasionál Rejiaun Ponta Leste realiza iha Lospalos Vila, Munisípiu Lautém, iha loron 3 fulan Jullu tinan ne'e. Konferensista ne'ebé partisipa iha konferénsia ne'e mai husi veteranu, inklui jerasaun patriota kuaze na'in 300, mai husi postu administrativu Lospalos, Iliomar, Luru, Lautém no Tutuala. Iha loron daruak konferensista sira aprezenta pakote rua, kada pakote iha ema na'in-lima nu'udar membru ne'ebé diferente. Hafoin votu sekreta, rezultadu votasaun hatudu pakote A ne'ebé lideradu husi Aurélio Freitas hanesan vensedór ho votu 185, no votu 85 ba pakote B, branku 18, nulu ida. Hafoin simu pose, Aurélio Freitas hateten agradese ba konfiansa tomak no promete sei halo servisu másimu hodi rezolve problema veteranus iha munisípiu Lautém. Ami prontu atu simu knaar ne'ebé maka fó mai ami. No ami sei mobiliza ami-nia kbiit tomak atu serví organizasaun Konsellu Veteranus ninian hodi konsolida independénsia no unidade nasionál. Ami kompromete nafatin atu mobiliza ami-nia kbiit tomak atu hala'o ami-nia kompromisu, vizaun no misaun ne'ebé mak ami hato'o ba na'in veteranus sira hotu. Primeira Konferénsia Munisipál Veteranus Kombatentes Libertasaun iha rejiaun Ponta Leste, Munisípiu Lautém, ba loron daruak nian kontinua marka prezensa husi Segundu Komandante Rejiaun Ponta Leste, atuál Brigadeiru Jenerál João Miranda Aluk, Brigadeiru Jenerál Maunana, no hetan mós prezensa másimu husi veteranu sira husi postu administrativu lima iha munisípiu refere, no hetan seguransa másimu husi PNTL munisípiu Lautém. Durante konferénsia ne'e hetan mós observasaun husi entidade públiku no organizasaun naun governamentál iha munisípiu Lautém. Julito Ximenes, Jovial da Costa, GMN. Autoridade Munisípiu Dili muda ona vendedores husi Largu Lecidere, inklui vendedores motór no kareta sira iha Tasi Ibun, ba eis-edifísiu Caixa Negara Caicoli. Desizaun ne'ebé autoridade foti tanba hetan ona konkordánsia entre vendedór sira. Nune'e iha loron 2 fulan ne'e, Autoridade Munisípiu Dili muda ona vendedór sira iha área Lecidere ba iha eis-edifísiu Keuangan Negara Caicoli, Dili. Desizaun ne'ebé autoridade foti bazeia mós ba Dekretu-Lei númeru 33/2018, kona-ba ijiene orden públika, katak sidadaun sé de'it labele halo negósiu iha fatin públiku. Haree katak agora daudaun ne'e komunidade sira komesa fa'an fali ne'e iha eis-merkadu Comoro nia oin, nakonu. Ne'ebé hanesan ohin ha'u hatete katak notifikasaun ba dala tolu fó sai ona. Ne'ebé iha tempu barak laran, se dia 4 ka dia 5 ne'e, ha'u sei ko'alia ho señór komandante PNTL munisípiu Dili, hamutuk ho forsa, para atu halo operasaun konjunta. Ne'ebé, tanba ne'e maka notifikasaun ita fó antes kedas ona. I notifikasaun ba dala tolu ne'e fó sai ka semana rua liu ona ba. Se ita-nia kolega sira la kumpre, com certeza ke enkuantu operasaun, ne'e konsekuénsia balu dala ruma sira bele nasena. Ne'ebé ha'u liuhusi oportunidade ne'e, ha'u apela nafatin ba ha'u-nia maluk sira, ha'u-nia inan sira, ne'ebé maka fa'an sasán iha estrada leten, iha trotoar leten, taka dalan, fa'an sasán iha fatin sira ne'ebé Estadu bandu, di'ak liu maka labele fa'an iha ne'ebá. Jestór merkadoria munisípiu Dili, Berta Santa hatete, tuir planu vendedór sira-ne'e sei muda ba iha Tasi Tolu, maibé hafoin enkontru ne'ebé hala'o entre prezidente autoridade ho vendedór sira, ikus mai, vendedór sira deside hakarak muda ba iha eis-edifísiu Kewang Negara Kaikoli Dili, ho razaun fatin refere nia kondisaun seguru ba vendedór sira atu halo negósiu. Maibé ita deside sira mai ne'e, sira rasik mak husu, entaun tau, ita tau fatin ne'e, i agora daudaun ita kompleta ne'e, hein komandante PNTL mai, ita hatudu fatin kareta no motór nian, ba inan sira ne'ebé mak durante fa'an iha Largu Lecidere kotuk ne'e, sira ne'ebé mak fa'an gerobak, haruka mai hotu iha fatin ne'e, tantu baksos sira ne'ebé mak fa'an kalan, baksos sira mós sei la fa'an kalan iha Largu Lecidere, sei la fa'an kalan iha tasi-ibun sira, baksos sira sei mai hotu iha fatin ida-ne'e. Vendedór sira prontu atu muda tanba sidadaun hotu tenke hakru'uk ba lei, maibé sira husu ba governu atu kria kondisaun ba sira, nune'e sira bele kontinua halo negósiu. Ami kuaze oras ida ho balu, besik oras rua ami diskute kona-ba problema ida-ne'e, tanba ne'e la'ós semana ida de'it, ema barak. Tanba ne'e mak ohin iha ne'ebá, ami gasta oras, gasta tempu para hodi bele rezolve. Ohin iha ne'ebá, ami rekomenda fatin mak ida-ne'e, katak fatin ne'e mak fatin sentru, depois seguru, i depois rai ne'e mós abandona hela. I na'in la preokupa, tanba ne'e mak ho provizoriamente ami mai iha ne'e karik sá tempu mak sá tinan mak depois na'in mak rai ka kompañia ne'ebé mak investe iha ne'e atu uza fila fali, ami prontu atu para fó fila fali fatin, depois ami koopera ho administradór munisípiu Dili, ami bele buka fila fali fatin ne'ebé fatin seluk ida. Antes atu sai mosu dezentendimentu entre vendedór ho autoridade munisípiu, maibé situasaun bele rezolvidu duni, no vendedór sira mós prontu muda ba fatin ne'ebé governu deside ona. Ekipa kobertura, GMN. Jestaun Merkadu Munisípiu Dili no Polísia Eskuadra Dom Aleixo distribui karta notifikasaun ba vendedores Merkadu Comoro atu labele fa'an sasán iha estrada ninin. Karta notifikasaun ne'e hasai husi Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Gaspar Soares. Tuir Dekretu-Lei númeru 33/2018, de 27 de agosto, kona-ba ijiene i orden públika, proibe ou bandu atividade sira fa'an hanesan iha rai no labele taka dalan ba públiku ka trotoar. Tanba ne'e, iha notifikasaun ne'e bandu ema fa'an iha estrada Jardim Largo Lecidere, Ministériu Negósiu Estranjeiru nia oin, Apotek Foho Osan-Mean oin, área Elemloi, Farol Kampung Baru, área Perunas, Bairru Pité, Jardim Cristo Rei no seluk tan. Wainhira la kumpre karta notifikasaun ne'ebé mak distribui ona, Servisu Jestaun Merkadu Munisípiu Dili foti medidas. Vendedores Merkadu Comoro José Maria Freitas hateten, prontu kumpre karta notifikasaun ne'ebé mak distribui ona. José Maria Freitas promete sei la fa'an sasán iha estrada ninin. Ami prontu kolabora, labele fa'an ne'ebá, tanba ema lei mak autoriza ona ne'e, ami atu ko'alia saida. Ne'e prontu ami la fa'an ne'ebá. Seguransa tun bele foti hotu. Tanba ko'alia beibeik sira la rona, prontu foti. Hafoin distribui tiha notifikasaun, Servisu Jestaun Merkadu Munisípiu Dili hodi rekolla vendedór xineza sira-nia sasán ne'ebé mak fa'an iha trotoar leten iha Fatuhada, Bairru Pité, Delta. Wainhira GMN tenta halo konfirmasaun ho Komandante Eskuadra Dom Aleixo, maibé la hetan autorizasaun husi Komandu PNTL hodi fó esplikasaun. Napoleão Xavier, Jacinto Fuca, GMN. Enkarregadu husi Núnsiu Apostóliku Monseñór Marcos Prigi, akompaña husi Vigáriu Jerál sira iha Timor-Leste, hasoru malu Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, hodi hametin akordu entre Vatikanu no Estadu Timor-Leste. Hafoin hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu, Núnsiu Apostólika Monseñór Marcos Prigi hateten, objetivu konkordánsia entre nasaun Timor-Leste ho Vatikanu ne'e atu servisu hamutuk hodi tau interese povu Timor-Leste nian iha área sosiál, edukasaun, saúde no proteje ema kiak sira. Núnsiu Apostólika Monseñór Marcos Prigi konsidera ho akordu ne'ebé Timor-Leste ho Vatikanu hala'o ne'e sei sai sasin domin Maromak nian ba povu Timor-Leste. Tanba ne'e reprezentante Vatikanu no Santa Sé iha Timor-Leste ne'e agradese ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak nia espíritu kolaborasaun iha aspetu hotu. Encontramos o primeiro-ministro como representante do Vaticano, da Santa Sé, e com os meus colegas que representam a Conferência Episcopal Timorense, para fortalecer ainda mais implementar em todos os seus aspectos o acordo, a concordata que foi assinada há 4 anos atrás entre o Vaticano e o Estado de Timor-Leste para a colaboração no interesse do povo, ao serviço do povo, nas obras sociais, de educação, de saúde, de proteção dos mais pobres, mais necessitados, para que tudo isso possa ser na harmonia, na transparência, na gestão correta dos recursos, e o nosso único interesse, o nosso único objetivo é dar testemunha do amor de Deus para este povo querido. O encontro foi muito bem sucedido. Agradecemos o primeiro-ministro pela sua acolhida, pela sua espírito de colaboração concreto, no respeito do orçamento do Estado, no respeito dos corretos limites dos custos do Estado, mas também na consideração do alto nível de serviço e de gratuidade com que a Igreja serve o povo de Timor. Área hirak ne'ebé Vatikanu no Santa Sé konkorda ona ne'e sei implementa hotu mak servisu sosiál, liuliu obra edukativa no ema kiak sira, inkluidu ba ema moras, katuas no ferik sira. Iha sorumutu entre Núnsiu Apostólika Monseñór Marco Sprizzi ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak mós konsidera kolaborasaun ho Igreja nu'udar investimentu ida ne'ebé nia rekursu distribui ba povu Timor-Leste. Almeida dos Santos, Batli Sarmento, GMN. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak halo abertura ba Timor-Leste Development Partner Meeting, ho tema hametin liután koordenasaun kona-ba finansiamentu ba dezenvolvimentu. Iha Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak nia entrevista hateten, reuniaun parseiru dezenvolvimentu Timor-Leste ne'e atu hadi'a koordenasaun ida ne'ebé di'ak ho nasaun doadores sira, nune'e finanseiru ne'ebé apoiu mai Timor-Leste bele fó benefísiu ba povu Timor-Leste. Xefe governu ne'e konsidera apoiu ne'ebé komunidade internasionál fó ba Timor-Leste daudaun ne'e tun, maibé kompara ho reseita fiskál sei di'ak, tanba ho apoiu hirak ne'e bele hakbiit governu hodi ajuda to'o iha komunidade sira. Reuniaun ida-ne'e, ninia objetivu mak halo nu'usá ita hadi'a koordenasaun di'ak liu entre ita ho país sira doadores, para ke rekursus finanseirus, apoiu sira ne'ebé sira kanaliza mai ita-nia nasaun, bele uza halo di'ak, ne'e, hodi lori benefísiu ba ita-nia povu no ita-nia nasaun. Vise-Ministra Finansas no Ministra Finansas em Exercício, Sara Lobo Brites dehan, reuniaun ne'e hodi alkansa efisiénsia no efikásia ne'ebé di'ak liu iha prestasaun asisténsia através husi koordenasaun no aliñamentu kle'an entre prioridade governu nian ne'ebé konsagra ona iha Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál, atividade parseiru dezenvolvimentu sira. Nasaun parseiru sira durante ne'e sira mak fó apoiu ita, liuliu ita-nia dezenvolvimentu, saida mak ita ohin hala'o ne'e, ita reúne sira para atu bele haforsa tan ita-nia koordenasaun sira, ita mós hakarak atu hatete ba sira katak sira-nia apoiu ne'ebé mak fó ita, ita hakarak sira fokus ba prioridade ne'ebé mak governu hakarak implementa. Oitavu Governu Konstitusionál ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak lori povu Timor-Leste nia naran agradese ba nasaun doadores sira ne'ebé kontinua manifesta sira-nia interese hodi servisu hamutuk ho nasaun Timor, ho ida-ne'e bele implementa planu estratéjia dezenvolvimentu no objetivu dezenvolvimentu sustentável. Hola parte iha konferénsia loron ida-ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noé de Jesus, Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos, embaixadór sira iha Timor-Leste, reprezentante Banku Mundiál, Banku Dezenvolvimentu Aziátiku iha Timor-Leste, membru Parlamentu Nasionál, organizasaun sosiedade sivíl, no mós konvidadu sira seluk. Almeida dos Santos, Batli Sarmento, GMN. Autora livru Kim McGrath lansa livru primeira edisaun ne'ebé ko'alia kona-ba istória segredu Austrália ba okupasaun iha Tasi Timor. Hafoin enkontru altu nivel reprezentante membru organizasaun G7 Plus nian iha Lisboa, Portugal, iha loron hanesan autór livru McGrath husi Austrália lansa nia livru ida ho títulu Passar dos Limites, ne'ebé ko'alia kona-ba istória segredu Austrália nian okupa Tasi Timor iha tempu pasadu. Livru ne'e hanesan primeira edisaun ba fulan Juñu tinan 2019. Autór livru ne'e hahú hakerek, hafoin halo peskiza kle'an kona-ba tinan 50 governu Austrália halo esplorasaun ilegál ba rekursu naturais, mina no gás, ho folin montante millaun resin iha liña Tasi Timor. Kim Margaret mós iha nia artigu ida ne'ebé sempre publika liuhusi jornál famozu ida, The Monthly, iha Austrália sempre ko'alia kona-ba polítika ba direitu umanu. Iha nia diskursu hakerek-na'in esplika kona-ba konteúdu livru ba partisipante sira. As you have heard, Crossing the Line tells a story of Australia's secret history in the Timor Sea, a story that successive Australian governments have schemed to keep hidden. I started researching this book nearly 10 years ago, after one of my first visits to Timor-Leste, during which I saw a map that showed Australia was claiming rights to oil and gas fields in the Timor Sea that were clearly much closer to Timor. I had studied law, and I knew that under the principles of the United Nations Convention on the Law of the Sea that Australia had signed up to in 1994, the maritime boundary in the Timor Sea should have been the median line. Yet here was my country, Australia, one of the richest in the world, banking billions of dollars of oil and gas revenue that should have been going to our neighbour, the desperately poor new nation of Timor-Leste. Iha fatin hanesan, pesoa eminente Kerala Xanana Gusmão fó nia apresiasaun no obrigadu ba autór livru Kim Margaret, ne'ebé durante ne'e esforsu maka'as hala'o peskiza hodi halibur dadus antes hakerek. Iha nia diskursu, líder rezisténsia ne'e mós esplika sobre negosiasaun fronteira marítima, liuliu oinsá bele konvense mundu tuir lei internasionál kona-ba direitu do mar, ne'ebé ikus mai konvida Austrália ba tuur iha meza arbitrajen hodi deside Timor-Leste nia direitu ba soberania Tasi Timor. Isto é uma poderosa história sobre o mar de Timor. Como sabem, Timor-Leste é sobretudo lembrado pela sua difícil luta pela libertação contra a ocupação de um poderoso vizinho, a Indonésia, com acesso a recursos e meios incomparáveis aos de Timor-Leste. Durante 24 anos lutamos pela nossa independência, lutamos por um futuro que nos permitiria controlar o nosso próprio destino. A nossa resistência implicou sacrifícios humanos terríveis, mas estávamos determinados a ser um povo livre. Um povo que exerce soberania sobre a sua terra e sobre o seu mar. Lutamos sozinhos e sem o apoio das grandes potências ocidentais que nos abandonaram ao nosso triste fado. Em Portugal, cantam os seus fados e os corações ganham mais vigor do nosso ali. Enkuantu livru ne'e ho nia pájina hamutuk 232, hakerek remata ona ninia teze doutoramentu iha Universidade Monash kona-ba importánsia Austrália nian iha Tasi Timor no remata ona nia estudu iha Universidade Australia Institute of Company Directors. Partisipa iha lansamentu livru ne'e mai husi estudante timoroan ne'ebé eskola iha Lisboa, pesoa eminente Kerala Xanana Gusmão, membru G7 Plus husi país 20 no mós intelektuál sira. Tito Lívio, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha informasaun importante husi semana ida-ne'e. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira, ita hasoru malu fila fali semana oin. Adeus.